የጨለቅ ዩቱብ ቻናል ነው። ቻናሉን ሰብስክራይብ፣ ላይክ እያደረጋችሁ አበረታቱን። ቤተሰብ ያልሆናችሁ ቤተሰቡ ነው። መልካም ቆይታ እኛ ጋር። ሰላም ሰላም፣ ውድና የተከበራችሁ የጨለቅ ዩቱብ ቻናል ተከታታዮች አዲስ ነገር ይዤላችሁ መጥቻለሁ። ቤተሰብ ሩታዬ መልስ ሰጥታለች። ምክንያቱም እኔ ደህና ነኝ፣ ምንም አይደለም፣ ወድቄም አይደለም። ያው ነገሩ በኋላ በቪዲዮ መጥቼ እነግራችኋለሁ፣ አትጨናነቁ ብላ ድምጽ ዛለች ማለት ነው። የእሷ ተከታይ ይሆናችሁ ማለት ነው። እንዳትስቁ፣ እንዳትፈሩ፣ እኔ ደህና ነኝ፣ ምንም አልሆንኩም እና ትንሽ ችግር ነበረ እና እሱም ደግሞ ቀላል ነገር ስለሆነ ችግር የለውም ብላለች ማለት ነው። አታስቡ፣ እኔ ደህና ነኝ ብላለች ሩታዬ። ውድ ቤተሰቦቼ ይሄን ነበር ይዤላችሁ የመጣሁት። ለዚህ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ አድርጉ። Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? My strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name. የጨለቅ ዩቱብ ቻናል ነው። ቻናሉን ሰብስክራይብ፣ ላይክ እያደረጋችሁ አበረታቱን። ቤተሰብ ያልሆናችሁ ቤተሰቡ ነው። መልካም ቆይታ እኛ ጋር።